Мана Прискина Анастасия тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкулта ҫиччӗмӗш класра вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна? Ху чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар! Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ, чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхи ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ, Шупашкартан Кавал таран, Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сассие кайӗ сан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ, чӗрӳ сан сисӗ чӗннине. Шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене.